Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, Remḍan amerbuḥ, d Remḍan aseɛdi, ṣṣeḥḥa d lehna, d teɣzi n leɛmer. Lɛeslama-nwen dagi ar Sidi Ɛic, ar lpark Aniya, d lpark igerrzen aṭas aṭas, i d-ijemɛen les familles di Remḍan-agi, yetturganizi kra n tmeɣriwin. Iḍ-agi nella nekkni, yella Salim Ben Mamas, d tameɣra igerrzen aṭas aṭas, ncallah, cwiṭ sɣur-wen, cwiṭ sɣur-neɣ, ad twenneɛ tmeɣra. Bon, ad Ḥnuǧ Production, bon courage, ad ken-iḥrez Rebbi. Win yellan i izedɛen aqerruy, Ḥnuǧ Ḥakim, iḥrez Rebbi s tezmert-ik, afud igerrzen. Tazmert tzemmurt, s tezmert-ik, ttḥadar iman-ik, ma teḥwaǧeḍ aql-aɣ dagina, nḥemmel-ik aṭas aṭas, s tezmert-nwen akk l'équipe. Ṣaḥa lfaḍur-nwen daɣen, ṣaḥa lburak-nwen, ṣaḥa sḥurkum, ṣaḥa lɛid-nwen, nḥemmel-iken aṭas aṭas, aṭas, tabizut, nruḥ aṭas aṭas. Tanemmirt-nwen. Yewwi-k-id Rebbi. Acu yeḍran? Ɛni ur tesliḍ ara? Xaṭi. Ad tekker tmes-a. Ha? Ad tekker tmes. Ha? Nniɣ-ak tekker tmes. Tura i d-uɣaleɣ. Times? Xlaṣ. Meqqert? Ewa. Times. Mi ara tekcem deg tewwurt, alma teffɣeḍ seg tewwurt. Nettat kan. La, nettat kan, nekkni nettxelliṣ. S leɛqel kan, semmeḥ-iyi. Allô? Salam alaikum, les pompiers, là? Ça va? Bon, tekker tmes. Anida? Anida? Deg umarci-ya. Deg ssuq. Anta taḥanut, exact? Deg umarci, yeɛni teɛlimeḍ ara kečč. Yani deg ssuq complet. Anta taḥanut? Tekker deg lxeḍra, tekker deg lxeḍra. Ah, deg lxeḍra, deg lxeḍra, deg lxeḍra. Xaṭi mačči d ayen yeɛnan kunwi, xaṭi semḥet akka. Ɣelṭeɣ. Xaṭi d leɣla, leɣla, nehder f leɣla. Semḥ-iyi, ah. Ɣlayet même fell-awen, a Saɛid, d'accord. Maɛlic, xaṭi dayen. Leɣlaḍ i yellan d leɣlaḍ. Ih, saḥit, s ara aṭas. Lɛessit. Mazal ur tfuk ara awal, tessawḍeḍ déjà. Axaṭer d timest ay aḥbibi. Ur ẓriɣ ara belli nniɣ tekker tmes, ssawleɣ i les pompiers, nutni i ilaqen. Après ufiɣ d aṣubbu, ad iṣubb le prix, mačči d nutni i ilaqen aṣubbu-agi le prix. Ah, anda tekker tmes, exact, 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 anda? Ar waniwa exact? Ar waniwa? Wada ad k-d-iniɣ. Ar waniwa? Cukkeɣ ur tettsewwiqeḍ ara keččini, cukkeɣ. Ha, yettsewwiq-d ssuq ɣur-i, mačči yettsewwiq ar ssuq. Ya lebṣel! Ha? Ya lebṣel, iklan baṭel! Ya ba dagi tɣelṭeḍ. Ya ba tɣelṭeḍ, ur ɣlay ara. Lukan yeɣli-as txedmeḍ lqima, dda lebṣel. Yesɛa lqedr-is, dda lebṣel. Dda lebṣel. Ah! Yalla, lebṣel. Lebṣel, lukan d lebṣel-agi, ṣafi yeswa 2000 franc neɣ 3000. Dda lebṣel, yesɛa lqima. Neɣ lbaṭaṭa. D lbanan, sɛan akk lqedr-nsen s lqima-nsen. Ihi, ilaq ad twaliḍ yiwet lḥaǧa. En cas, nekk tura remarqueɣ yiwet lḥaǧa, découvriɣ-tt-id mazal ur terni wara, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ceggɛeɣ-asen message tura, mazal ur d-rrin ara. Amek, iɛǧeb-ak lḥal akka? S leɛqel tura. Ceggɛeɣ-asen message à la ministre de commerce. Ministre de commerce. Belli nniɣ-asen atan lemleḥ ur s-ternim ara. Axaṭer nekkni ur ntettu ara leḥram. Ilaq ad s-rnun i lemleḥ, d lɛib cwiya. Rnan-asen akk ala lemleḥ. Lebṣel tura, d netta i d ṣṣeḥ timermiṭ, akka? Ɣlay. Lemleḥ daɣen netta i d ṣṣeḥ timermiṭ, ilaq ad t-salin daɣen, kullec ad yali, meqqar ma yuli lemleḥ, aql yali lemleḥ, neɣ ad tali la tension, kullec ad yali. Lemleḥ kan i ixuṣṣen, ad rnun ad ɣ-t-salin. Ih, parce que ad yali kullec. Asma tali lxeḍra, argaz ad iṣubb, anida, c'est un plaisir, après. Ad nferḥ akkit. Yerna, yehwa-yak ad thedreḍ belli ɣlay lḥal, nekk ur ɣlay ara. Mačči d sseɛya i sɛiɣ. Ttwaliɣ kan ur ɣlay ara, ad k-d-iniɣ ayɣer, d awal i walaɣ. Ad k-d-iniɣ ayɣer ur ɣlay ara, asma d-tafeḍ lɛibad akk xedmen la chaîne. Ttaɣen-d. Safi ur ɣlay ara, ad tmagreḍ yiwen akken uɣeɣ-d iḍelli. Par exemple, akken uɣeɣ-d sardine, 100000 i kilu. Ɣlay, ah? Ɣlay, ur t-id-ttaɣ ara, ay aḥbib, tout simplement. Yeshel akk ad tt-id-tafeḍ. Akken uɣeɣ-d lkiwi 200 000 kilu, ɣlay. Ur t-id-ttaɣ ara, ay yellan akk. Ih. Wacu ara nɛic, ay keččini? Ad k-d-iniɣ s wacu ara nɛic. Mi ilaq ad teẓreḍ ma lqum-nneɣ mačči d lqum. Lɛibad-nneɣ mačči d lɛibad. Ad d-tafeḍ lbanan. Iruḥ deg tmurt n berra, iwedder dagi deg lbabur, iwet-itt-id, ivoyaji-d lekwaɣeḍ, ɛmer wagi, déjà iruḥ d azegzaw, ilaq d awraɣ. Ttawin-t-id azegzaw, yettlaḥaq-d ar dagi d awraɣ. Akkagi, lebḥer, izger-d lebḥer, lmacakil, les problèmes, iɣeblan, iḍulan, bien. Ilaq-d ar dagi 40 000 kilu. Lbanan. Akka? Akermus ad t-id-ikkes daɣ, ad t-izzenz dagi 50 000 kilu. Ur yeɛtib ara akk. Ni lbabur, ni lmacakil, ni les problèmes, ni l'assurance, ni les impôts, ulac ay. Akken 50 000, ad tiniḍ Saɛdi, akken ur ffiɣeɣ ara deg-s, ad iyi-d-tewwiḍ ɛni. Ur teffiɣeḍ ara. Txedmeḍ akka, d adewwer kan tdewwreḍ a mmi, d aya. Kermus, akken ur ffiɣeɣ ara deg l'affaire, xaṭi, drus. Ata amek. Ma lqum-nneɣ ay aḥbib, mačči d lqum nekkni. Ma d-yaweḍ ccahr Ramaḍan, qqaren-ak ccahr ṛṛeḥma. Ccahr ṛṛeḥma. Wagi ccahr lmeḥna. Ha? Amek wagi, ayɣer? Ih, wala ad tsetḥiḍ ad teččeḍ ar ssuq. Axeṛ, ad tsetḥiḍ ad teččeḍ ar ssuq. Wala zik, zik, ad taweḍ idrimen zdaxel teẓdemt, ad taweḍ aḍellaɛ. Akka? Ad d-yaweḍ yiwen lweqt, ad taweḍ idrimen deg uḍellaɛ, ad taweḍ teẓdemt. Ad taweḍ ad teqqar tmeṭṭut-ik deg lehna, ncallah, ha, wissen, tzewǧeḍ? Zewǧeɣ. Bon courage. Après, ncallah, ad d-yas wass, ncallah, 2030. Tfehmeḍ? Ad truḥeḍ ad teffɣeḍ deg uxxam, d acu ak-tini tmeṭṭut-ik? Leɛnaya-k, awi 10 imelyunen, awi-aɣ tabanant. Neɣ yiwet tdellaɛt, 10 imelyunen. Ɛni ad k-d-qamen? Ad taweḍ idrimen s tberwiḍt. Ad d-taweḍ lxeḍra deg uḍellaɛ. Axaṭer kečč ur tesɛiḍ ara tawacult, nekk sɛiɣ sebɛa n dderya. Ha? Sebɛa n dderya. Ih. Aql-i ttxemmimeɣ amek ad uɣaleɣ axxam. Win yesɛan sebɛa n dderya ur yettɛeggiḍ ara. Yesɛa akkit. Nekkini zewǧeɣ déjà. Lḥemdullah tura, yeɛni, lḥemdullah, temmut tmeṭṭut-iw, lḥemdullah, yeɛni. Mačči zeɛma d zzux, ttzuxxuɣ, neɣ lḥemdullah, ya Rebbi. Finalement, yettferrij-d ɣef lɛibad, eh? Wallah, ar iferrej-d Rebbi fell-ak. Lḥemdullah, yeɛni, iferrej-d Rebbi fell-i temmut, yeɛni, lḥemdullah, ya Rebbi. Ad ḥemdeɣ Rebbi, ad cekkreɣ, a Rebbi, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, yeɛni. Yeɛni, yewwi-tt, yejmeɛ-itt, yeɛni, testeɛfa, testeɛfa. Nniɣ-as, ncallah, ad testeɛfuḍ, testeɛfa, yeɛni, s tidert, tikkelt kan. Xaṭer ur d-teǧǧi ara dderya. Ha? Ur d-teǧǧi ara dderya. Xaṭi ur d-teǧǧi ara dderya, mais teǧǧa-yi-d akridi. Thenna. Teǧǧa-yi-d akridi, lǧirat-in akkit, tixendyar n lexyaḍa, yiwet d lgaṭu, ur ẓriɣ ara kan d-txeṭṭa akken akkit. Ur d-teǧǧi ara dderya, mais ur d-teǧǧi dderya xir, xir ukridi. Ewa, ur d-teǧǧi dderya akter n ukridi. Axaṭer ugadeɣ ad temmet ay d-teǧǧ dderya-agi, amek ara s-nexdem? Bankini, asmi temmut, medden ttmeǧǧiden ar daxel usenduq. Ur ttmeǧǧideɣ ara. Qqareɣ-as, kker-d xelleṣ akridi temmteḍ. Kker-d xelleṣ akridi temmteḍ, ma bɣa ad temmteḍ. Ah, c'est pas le moment n lmut! Après, qqareɣ-ak, deg wali, d lkuraj kan, mmuten akk medden, tagi d ddunit. Ini-ak, a weddi, attan weltma-s, ma bɣa ad as-ternuḍ tis snat. Nniɣ-as, tajdidt deg wali, neɣ d l'assurance, d arembursi wagi. Kul wa ara iṛebbi ad temmet tinna, qqareɣ-ak, rnu-s ma bɣa ad as-ternuḍ. Iban, asmi temmut. Wala ma tili lǧanaza. Ttasen-d lɛibad ttwanasen axxam n lmeyyet. Akka? Akka. Saḥit. Nekk ruḥeɣ ɣer tmeqbert qqimeɣ. Ar uẓekka. Iwacu? Iwacu, iwacu, d acu i bɣiɣ ad fehmeɣ. Saḥit. Ugadeɣ ad d-ḍeggreɣ timedlin. Ugadeɣ ad d-uɣaleɣ axaṭer ẓriɣ d acu i sɛiɣ. Sɛiɣ. Tuɛer ɛni? Ha? Tuɛer. Van Damme féminisé. Van Damme féminisé. Ṭalɛeɣ akka, asmi ruḥeɣ ɣer tmeqbert, ar wakal-nni. Surgeɣ-as aman i wakken ad ires bien, rniɣ-as iblaḍen i wakken ad d-sekneɣ belli temmut mliḥ. Tma temmut, temmut ayen. Ɛni ara aɣilif i lmut-is? Ara aɣilif i Ɛezṛayil. Awa, tsufriḍ keččini, ya. Ma sufriɣ? Tesɛiḍ les problèmes familiaux keččini, ya. Ḥku-d, ḥku-d. Ḥemmleɣ les problèmes familiaux-agi keččini. Ad tettaɣem am tiɣrit. Ɛni d lɛib? Normal. Ɛni d lɛib? Mnifit tmeṭṭut-iw neɣ tmeṭṭut medden. Normal. C'est un traitement. Teqreb c'est un traitement. Juste ad tɛeddi tmeɣra ssmana, ad serrḥent aɣ ma yunigar kul dayen. Ak yuɣal d tanamit. Acḥal tikkal ad d-kkreɣ ṣṣbeḥ, mu ččiɣ ara tiɣrit, ça va pas. Voilà. Amek i nettɛic ɛni nekkni deg uxxam? La nekkini, la tmeṭṭut-iw, illa gma d tmeṭṭut-is. Llant rebɛa n yessetma zewjent, ulac anda ẓran irgazen-nsent, newwi-tent s axxam. Llant rebɛa temɣarin ttufinin tnufa, la temɣart n yemma. D axxam n lyaṭac. D axxam n lyaṭac. Yiwen uxxam akk yessetma? Yiwen uxxam akk. Ad d-tɛeddiḍ akka firi deg uxxam-nneɣ, ad tesleḍ daxel, c'est un plaisir, l'ambiance. Ad tesleḍ daxel uxxam, taɣyult, am iḥeckulen, ya Allah, lḥemdullah. Lḥemdullah, ala wala aẓidan. Lḥemdullah, ala wala aẓidan, ad tesleḍ s axxam-nneɣ akk. Kunwi, par exemple, deg uxxam-nwen. Deg uxxam-ik. Nekkini zedɣeɣ ar uḍeggal-iw, semmeḥ-iyi kan, yeɛni, atan. Ma mek zedɣeɣ aseggas ar uḍeggal-iw, ma neɣ d tanamit. Tesɛam la télévision deg uxxam-nwen? Ṣaḥ. Tettwaliḍ les films, film d'horreur, film xayali? Ur ttɛeddayen ara tout le temps, nettferriǧ min d kan akka. De temps en temps tettwaliḍ-ten. Leɛmer ten-walaɣ. Nesɛa la télé kullec, mais jamais walaɣ-ten. Iwacu? Acimi? Twalaɣ-ten face à face. Ah, tameṭṭut n gma teqqim dagi, yemma dihina, tameṭṭut-iw dihina. Ad teqqim kan, iɛedda umgar, iɛedda-d ujenniw, iɛedda ufrijider, tɛedda-d la télé, taqerɛet n waman. Nekk d acu i k-d-iniɣ? D argaz. Uxxam. Ah, deffir tewwurt i ttiliɣ. Ur terra wara tmara ad ssuffɣeɣ anzaren-agi, ad ten-iḥucc umgar. Ah, nekk ttbaẓiɣ ɣef yemma. A yemma, aḍar-im! Ɛass iman-im. Ah, lmacakil akkit. Après, deg wasmi temmut tmeṭṭut-iw, finalement tella lehna, aziɣ. Iban mi temmut tmeṭṭut-iw, ẓriɣ belli tella lmut, ah. Uqbel nwa temmut, ma medden. Aḥeqq Rebbi, nwa ttvoyajin kan. Almi temmut, ẓriɣ belli déjà nɛac bon voyage. Abrid n laman. Ttḥadar iman-im. Ilmi temmut i tama. Ad k-d-iniɣ tura acu tettxemmimeḍ ad txedmeḍ akkagi, yeɛni? Ttmenniɣ ad ɛawdeɣ zzwaǧ, d acu, mačči am zik. Justement, mačči am zik. Mačči am zik. Axaṭer zik anwa i d-icerḍen ar zzwaǧ? D tilawin. Tura akka d-icerḍen. Ccerṭ-iw, ad d-fkeɣ ccerṭ-iw. Yeɛni nniɣ-ak kan, xaṭer tella weltma-s tmeṭṭut-iw, txeddem-aɣ-d lmacakil deg uxxam, nniɣ-as axxam-nwen yeččur d lmacakil, la tessaweḍ ad tɛic yid-wen. Tma d tiqimit i teqqim deg uxxam-nwen, ad texṣer kan. Eh, d acu? Tma ad tpirimi kan, ad s-temmut kan la date, d ṣṣeḥ, ad ternu nekkini. A weldi, tini bɣiɣ ad aɣeɣ, ad k-d-iniɣ, ẓer ma testafeḍ, ini-yi-d. Ini-yi-d tura. D ccerṭ i d-fkeɣ, ccerṭ nekkini ad t-id-fken tura. Nekk bɣiɣ ad aɣeɣ taɛeggunt. Ilaq ad tili ur thedder ara. Ma menɛedda en justice ur d-thedder cay. Ma mennuɣ ur d-teqqar cay. Acina kullec nettat ur d-teqqar cay. D awehhi kan. Tella lǧanaza. Yella ccḍeḥ. C'est bon. Akken axir ad k-d-iniɣ ayɣer, axaṭer ma tewwiḍ-d ur thedder. Ad s-thedreḍ ad k-d-terr, ad s-thedreḍ ad k-d-terr, ad d-terr, ur d-terra, ur d-terra. Ur d-terra, ur d-terra. C'est un plaisir akken akk. Ata amek. Ur ssen ara lǧiran. Saḥit, ma tufiḍ yiwet akka, ini-yi-d. Ad taɣeɣ mliḥ. Mačči ad taɣeɣ, uɣeɣ-tt. Uɣeɣ-tt, tenza direct. Ah, ma twalaḍ tekkes à vendre. Ma am tameɣra, xedmeɣ akken i style n zik. Axaṭer xedmeɣ tameɣra am tigi deg ussan-agi iɛeddan. Ah. Ad xedmeɣ. Taḍeggalt-iw. Xaṭi. Sɛedda déjà fell-i am tinna. Tewwiḍ taḍeggalt-iw. Sɛedda déjà taḍeggalt-iw. Ɛni tuɛer, tuɛer. Ili tuɛer keččini, ad k-id-terr tessehleḍ. Nettat ur tḥesseb ara idrimen akkagi. Txeddem ugaden akkagi. Ana ɛemmi ma tbexṛ akk cukal i tus, terwuḍ les secousses. Ad k-texdem tabrak, tabrak, biru tabak. Zid ad tewwet izem, tessneḍ izem. Ad tewwet izem amek ad ixdem. Miaw. Izem ad terr d amcic. Tqerra txeddem iḥeckul. Ha. Ma txeddem. Awi-d numéro-ines. Ah. Ad s-tenḍi tmeṭṭut-ik? Ntaḥayt. Aniwa leslaḥ-nni i yuɛren deg Lezzayer? Leslaḥ akk i yuɛren deg Lezzayer. Ah, d wigi. Ma, wigad-agi, wi qqaren-asen iḥeckulen. Mi yella yiwen leslaḥ yuɛer, d uzzal, yuɛer mliḥ. Idna d acu-t? D acu-t? Saɛa, d acu i yettɣellaqen tawwurt? S ukaḍna. Wala akk leslaḥ i yuɛren deg Lezzayer. Anaɣ a ma xedmen akaḍna i la photo-inek. 50 sna akka twala ṭuyur lǧenna. Ah, 50 sna teqqareḍ i yemma-k mama, mami, ad teqqareḍ i baba-k papa, papi, poupée. Ah. Ad tafeḍ yiwen d ɛlayen annect-a, ad as-yini ḍayher uzwij, d ara ur sɛiɣ ara zzher, netta mačči d zzher ur sɛiɣ ara. D akaḍna-nni 42 mille i s-ixedmen l'affaire. Ah. Ad tafeḍ sin mi teddun, dduklen. Myussanen 10 snin. Après myezwaǧen, mfaraqen. Tfehmeḍ? Fehmeɣ. Après, si ḍayher, mfaraqen, ma kan d taɣyult kan deg uqerru, d taɣyult kan. Mačči d taɣyult. D winna akkagi, d ukaḍna-nni. Mfaraqen. Ata amek. Ilaq ad teẓreḍ belli lɛibad ad d-kkren ṣṣbeḥ, ur friqen ara s tin ur gganen ara. Yerna annect-agi yekka deg tlawin, ah, d tameṭṭut. Wellah ar tɛaceḍ keččini bezzaf, ah? Anaɣ a ma tbexṛ-ak tmeṭṭut. Berḍ ba ya ba. Ẓriɣ asmi ruḥeɣ ad xeṭbeɣ nekk la première fois. Qqimeɣ akka deg wali, a sidi, heddreɣ bien akk. Iruḥ ar tmeṭṭut-iw ad tt-iciwer, uqbel ad tt-aɣeɣ, ah. Ini-as ma tqebleḍ. Tenna-yas ma tqebleɣ. Ččiɣ fell-as 40 melyun iḥeckulen, mecka d-yas axxam i ɣ-tebxer ma tqebleɣ. Qebleɣ-t mliḥ à l'avance. Ah, imaren inak ih, awi-tt. Iwacu? Axaṭer yeẓra d acu i yesɛa. Yeẓra lmudal i yesɛa. Ata amek. Atni leslaḥ i yuɛren ihi deg Lezzayer, mbeɛd ad tfaqeḍ ihi. Ar tessufriḍ, tɣaḍeḍ-iyi a gma. Ha? Tessufriḍ. Sufriɣ, eh. Awa sɛiɣ lmacakil, les problèmes, iɣeblan, iḍulan, ay yiwet tikkelt. Yiwet tikkelt, tameṭṭut-iw teqqim da, taḍeggalt-iw dagi, kesleɣ deg usalun. Kesleɣ sondage, lhiraj, lmanaj, lkufraj, aparaj. Après tameṭṭut-iw tebɣa ad tzux i yemma-s belli nemyeḥmal. Tessawel-iyi-d. Wa leɛmer. Wa ɛzuzu. Ṭṭalɛa ma d nettat neɣ d taruḥanit d nettat. Anɛam, leɛmer i d-tsawel akka, numa tsawel-d i yibki. Nniɣ-as d acu, je t'écoute. Nekk lukan par exemple, ala leɣwi, ala leɣwi. Nekk lukan par exemple ad d-iruḥ yizem ar nekk d mama, acu ad txedmeḍ? Nniɣ-as lukan ad d-iruḥ yizem ar kemm d yemma, ma d-semneɣ izem-nni. Ad t-ččent, ad t-ččent. Ad brikuli, d abrikuli. Awa ẓriɣ. Tfehmeḍ? Alors tigad-agi, nniɣ-as akk iman-nneɣ fell-asent. Ata, nniɣ-ak-d ma mxemmeɣ tameɣra, ttxemmeɣ akken i zik. Ur rnan i lxalat, ad qqiment akka lqaɛa, ta tekkat afus dagi, ta tekkat dagi. Ad tɣenni tuɣac-nni zik. Ay amagra, ma nruḥ zger i waman, ma tufiḍ in-as ayen illan. Iṭij-iw dima werraɣ, icerreq-d mebla tili. Zzher-iw anda tenziḍ, kra yaḍar ad tnadiḍ. Zik, zik tɣenni tuɣac-agi, même tiɣratin, ass-n tiɣratin a tilawin, mi xedmen tiɣratin zik, ad texdem akka tmeṭṭut. Wagi. Tesliḍ-as? Mi tura amek i ttsliliwent tura? Xaṭi. Amek i ak-d-nniɣ amek i ttsliliwent tura? Ad tessufeɣ iles-is deg uzrem. Iban akk d azrem, tinɛas iman-ik fell-as. Llant kra ttsiliwent ɣer tmaṣriyin, yo, yo. Yo, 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 yo. Sɛiɣ tameṭṭut ɛemmi nekkini. Tettxeddem tiɣratin, yo, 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 nessawel-as-d, a ɛemmi, nessawel-ak tmeṭṭut-ik, isem-is Yusef. A yo, yo, nessawel-ak tmeṭṭut-ik. Anwa tessawal i wergaz-is, d abdad-is ibedd yo, yo, dagi. A yo, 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 nessawel-ak tmeṭṭut-ik. Aǧǧel. Nnas ibedd-as yisem-ik dagi. Azal tiɣratin. Zik ma d-nni tiɣratin, tiɣratin a tilawin. Tura ma d-nni tiɣratin, tiɣratin, les Indiens, lbaṛud ɣer ikubuy. Iɛawed lweqt, iɛawed akk lweqt akk. Idimudi lḥal. Tfehmeḍ? Même zik ma d-awin tislit s axxam, sɛan leɣnaya spécial. Ad d-awin tislit s axxam, ttɣennin tina, "Freḥ ay axxam, ifuk ṭṭlam, ililili, ililili, freḥ ay axxam, ifuk ṭṭlam." Après, même tislit tettzuxxu, tislit. Ad teqqim akka deg teɣmert-is, tettɣenni teslit. Ad zhuɣ, ad urareɣ d argaz lɛali uɣaɣ, yalal, yalala, yalal, yalala, yalal, yalala. Bam yemma seg sliɣ, teɣ tkufrer da, teqqim dihna urfan iɣeblan iḍulen-as i tettɣenni. Kra yexdem-aɣ lxir iruḥ, ya la la la, ya la la la, ya la la la, kra yexdem-aɣ lxir iruḥ. Même lccer-nni d teslatin mačči kif kif. Ad d-tmeḍ tislatin n zik, ama d-lsent iqecciren n zik, askar daxel. Ad s-d-ternu taqendurt n zik, rṣi alma d dagi. Ad texdem abagus dagi, alma temlal timaṭ deg ugaɛrur, ad tessiri mliḥ. Ad tferreq acekkuḥ-is dagi, ad yas la tronçonneuse. Ad texdem yiwet tzarzt dagi, ad s-ternu yiwet tzarzt dagi, ad texdem zihin umutur, wina la 40. Ad texdem agusim, ad tgeḥḥel. Argaz ad s-d-yernu aserwan ipadalifu zik. Wala d aserwan ipadalifu mačči d la mode. Zik d trisiti ur sɛin ara. Ad d-ikker ɣef 5 ṣṣbeḥ d ṭṭlam. Talmu aserwal-nni hraw ugessar, hraw dagi. Yezmer ad t-yels syagi, yezmer ad t-id-yels syagi. Lmuhim yelsa. Yeṣṣer. Lmuhim yeṣṣer. Lvista icerreg alma d tuyat, les pattes alma d idmaren, tixerḍas. Ah, ad ferḥen, ad xedmen la photo d ay yellan. Mi tislatin-agi n tura. Awi-tt ar lekwafer, tpinturi-tt-id, ad s-texdem lecfur-nni deg uɣyul ugan n plastik, a sidi. Ad s-texdem tuɣmas, wala tuɣmas n plastik, tigani yettnuzun, i wacu-tent tigani? Tislatin? Xaṭi, i tmeɣriwin, i wacu-tent? Ẓriɣ wacu-tent. Tigani, même lmakla ilaq ara teččeḍ ayen yeḥman s-yessent. Axaṭer n plastik tdilatint. Tigani ttwaxdament kan i teḍsa. Tameɣra akk ay teffeɣ ad d-nečč Xaled, tettaḍsa kan. Wallah, ad d-nečč Xaled, tettaḍsa kan. Neɣ ad d-rnun lecfur-nni deg uɣyul ugan n plastik, ad d-rnu accaren n plastik, ad d-nečč taɣenǧawt la crème. Fehmeḍ? Ad d-rnu lfarina-nni, tamtunt-nni, ixeddmen akken lfondant-nni. Même lfondant ur ttɛeṭṭilen ad xedmen lmeqruḍ, aha kan. A sidi, après azekka ad tessired udem-is. Teḍra-yas i gma. I gma. Gma-k zik i yezweǧ neɣ ussan-agi? Ussan-agi ɛeddan. Tfuk tmeɣra yumayen, teffeɣ tmeṭṭut-is deg la douche, tessared udem-is, ṭalleɣ-tt. Nniɣ-as i gma, ur d-ɛerḍen Rabaḥ Asma s axxam-nneɣ. Ɛni tɛerḍem-d Rabaḥ Asma diɣen i uruṭar, nniɣ-ak a weddi d tameṭṭut-iw, nniɣ-as tameṭṭut-ik din, d tameṭṭut-iw, nniɣ-as bon courage. Mmuten akk medden, mačči kečč d amezwaru. Lkuraj kan yettɛeddi akk f medden. Ad teffeɣ deg la douche, nwiɣ d axxam aqdim. Light! Light! Nniɣ-as err-itt ar imawlan-is d baba-s axir. Awa, ttxaẓer. Nniɣ-as, de toute façon, ini-as ur d-tteffeɣ ara deg couloir akka deg yiḍ. Neɛmul ad nnuɣ, ad nnuɣ, neɛmul yekcem-aɣ-d umakur, neɣ. Ah, axaṭer yezmer ad k-tessexleɛ. Ata amek. Axaṭer tameṭṭut ma tesɛa sser, bla qawzi quzaḥ tesɛa sser. Tfehmeḍ? Ayɣer tiqcicin i ttawint lkunji deg Remḍan? Ur ẓriɣ ara. Ah, axaṭer ur ttmakiyint ara, mačči d ayen ad twaliḍ. Oui, mačči d ayen akk ad twaliḍ. Donc, Ad tettileḍ? Wa d ajinaf daya. La calandre ujinaf. Mais tameṭṭut ma tesɛa sser, bla les couleurs-nni. Win i teṭṭabel les couleurs-nni d lexdeɛ. D atrafiki. D atrafiki kan akk, d peinture akk iman-is, les couleurs, ladawat akk. Après, asma tessired kullec, ruḥ deg tzulixt, ruḥ tura kečč ad k-d-ffeɣ. Ruḥ qabel Muḥend Arezqi. Yiwet tikkelt nnuɣ d tmeṭṭut-iw, nemɛeggaḍ nekk yid-s. Ṭṭalɛeɣ-tt akka, s-nniɣ. Nniɣ-as kkes lmakiyaj-nni, ya nemserraḥ deg urgaz ar urgaz direct. Axaṭer ma tekkes lmakiyaj, Ala teqqareḍ tekkat-ik. D ɛemmi amecṭuḥ, d ɛemmi amecṭuḥ. Nniɣ-ak yiwet tikkelt. Xedmeɣ la chaîne ar uyefki. Xedmeɣ la chaîne ar uyefki, qqimeɣ akka deg la chaîne dagi, yiwet teqcict dagi, baba-s dagi. Teddu deg la chaîne, meqqret. Meqqret la chaîne. Iba taqcict demande deg la chaîne. Qqaren deg la chaîne uyefki tt-tessneḍ. Demande, xeṭbeɣ deg la chaîne, xeṭbeɣ deg la chaîne. Iba teddu deg la chaîne, nekk d rzat-nni iɛedda ccix lǧameɛ. Nprofiti nxedem Fatiḥa. Deg la chaîne. Deg la chaîne, mliḥ. Après, nekk d ad nawi ayefki, kkes la bavette ad kem-wali. Kkes la bavette, nniɣ-as err-itt. Err-itt d baba-m axir. Err-itt, nniɣ-as lɛebd ur ttenzaf ara. Axaṭer s la bavette tban d Nariman, tekkes-itt tuɣal d Ɛetman, nniɣ-as err-itt kan, err-itt kan ad tuɣal d Nariman, a sidi. Après, nekk d ad nawi ayefki ur d-newwi ara. Newwi-d iɣi. Nɛeṭṭel, ikal. Nniɣ-as nekk yid-m tura akkagi, nella akkagi, nemyussan s uyefki, ad nemfaraq s yiɣi, uqbel ad yuɣal d ikil. Nemfaraq din, din i nemfaraq nekk d Sina. Ata amek. Mačči d tin i tuɣeḍ akken, tagi, neɣ ur Xaṭi, xaṭi, tagi d tayeḍ akk. Uqbel ad zewǧeɣ tagi. Après tin i uɣeɣ akkenni, tirḥem Rebbi, yeɛni, ur sɛiɣ fell-as Rebbi. Lḥemdullah. Xir, lḥemdullah. Et normal, lkuraj kan. Normal. Teɛṭiḍ ɣer ad d-rnuɣ tayeḍ ad ncallah ad mmtent akk. Ncallah. Ncallah. Kuraj kan, a sidi. Lmut-agi d lɛali, de temps en temps akkagi. Tfehmeḍ? I terra wara tmara i les problèmes. Leɛna Rebbi, asmi tella tmeṭṭut-iw, melmi tteffɣeɣ ɣer berra nekkini? Melmi? Kečč tzewǧeḍ yaxi? Melmi tteffɣeḍ ɣer berra? Melmi tteffɣeḍ ɣer berra? Tteffɣeɣ ṣṣbeḥ, ttruḥeɣ ɣer uxeddim, ttruḥeɣ ɣer ssuq, d ayagi. Saḥit. Saḥ. Melmi tteffɣeɣ ɣer berra? Melmi? Ur teẓriḍ ara? Ur ẓriɣ ara. Ha, deg zenzla ar zenzla. Ma tella zenzla teffeɣ, neɣ ma aql-aɣ deg uxxam am nekkenti am yergazen daya. Deg lmacakil, les problèmes, iɣeblan, iḍulan, dduqeḍ aḍar-ik, ddu, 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 ddu. Xemmeɣ ma taɣect fell-as. Ur txeddmeḍ ara? Ha? D axeddam neɣ mačči? Ansa d taxeddamt ara? Ad nxemmem akkit, ad nxemmem akkit almi ibiddi uxxam. Ala, a mmi d taxeddamt nettat, nekkini deg uxxam. Nesɛa ass-a lmacakil deg uxxam, les problèmes, ma yella ur d-isqerreb s axxam, a Sina, bla tin isqerreb-d flan, obligé. Nettat i d argaz, uxxam, ad nuɣal akked irgazen, après asmi temmut, teffeɣ la relève, tuɣal d argaz. Tura akka, à partir de tura, nekk d argaz. Ma asmi tella nettat, jmeɛ ad ɛeddi ɛezza, axaṭer ččiɣ-ten. Axaṭer, amek ad tfaqeḍ i lɛebd ma yečča-ten? Nekkni asma twaliḍ argaz d tmeṭṭut, ddukklen deg ubrid. Ad tt-iṭṭef akka, par exemple. Amek ad s-tiniḍ? Mi d iɣyal ur fhimen ara, quoi. Kkes afus-ik ay ibki. Ur tsetḥaḍ ara. Tfehmeḍ? Après, par exemple, ma twalaḍ yezwar, tetbeɛ tmeṭṭut-is deffir. Amek ad s-qqaren? Iḥqer-itt, wellah ma yettsetḥi, d aḥeqqar. Après, ma tezwar nettat, itbeɛ wergaz deffir, amek ad s-qqaren? Yečča-ten. Ẓer amek i yesserḥ i leɣṭuṭen-is. Yerna amek ad s-tfaqeḍ belli yečča-ten, amek i yettabaɛ-ak. Ata tezza tḥanut kan akka, netta ad yekcem lḥanut, ad teqḍu, netta ad yeqqim akka. Ad s-tiniḍ ça va? Labas? Acu ixeddem dagi? Ad txellṣeḍ? Après netta teṭṭuṭul dihin, ad yekcem. Acḥal? 30 milyunin. Taweḍ i yettergigi. Akka i yettxelliṣ. Tɛeddaḍ fell-as tagi keččini, sûr. Ma ɛeddaɣ-d fell-as? Ur d-ɛeddaɣ ara fell-as, ur bɣiɣ ad temmet. Awgad-agi, ur d-ɛeddaḍ ara keččini. Ar din i tettedduḍ. Ar din i tettedduḍ, lkuraj kan. Les problèmes-agi ilaq ad d-ɛeddiḍ akk fell-asen. Ilaq ad teẓreḍ belli les problèmes-agi sɛan cwiṭ n sser en réalité. Neɛni Rebbi ad tkecmeḍ s axxam, ulac les problèmes gar-ak d tmeṭṭut-ik. Yecmet. Ana ɛyiɣ deg les problèmes, nekkini ɛyiɣ. C'est un plaisir, asmi akka i d-iwet akken s lmeqla s twexxreḍ, c'est un plaisir. Axxam, c'est un plaisir. Akka i d-iwet s lmus, yettili cwiṭ l'ambiance deg uxxam, yettili. Ma d tiɣrit, normal. Ama d iṣerṣer, ama d rrkel, normal. Irezg-ik a xuya, yezha wul-ik. Tedda leḥmala, tedda tismin. Kullec yexleḍ. Ay arezg-iw, bien sûr, ay arezg-iw. Même zik axaṭer, yerna ad d-uɣaleɣ même lɛeqliya gar zik d tura. Même lkurṭij yemxalaf. Zik ad d-awin tislit deg lkurṭij, ad d-tafeḍ argaz dagi, tameṭṭut-is dagi. Amek i tt-iṭallay? S leḥya. Wallah. Hada bandit. Ad iwzayed, ha? Ad ibki-d. Tura amek i yenheṛ, tura amek ad tt-id-yawi? Ur d-irkeb ara akk ar deffir. Tura ad irkeb da, netta d da, netta ad inehṛen. Zik ma akken yiwen uɣaɣ uɣaɣ tameṭṭut. Tura ma ak-d-yini yiwen uɣaɣ uɣaɣ, tiyita n daxel. Lmuhim yuɣ. Après zik, amek i ttṣunin? Ti, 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 Muḥend Arezqi Lbacir Lqasi, arwaḥ, ɛṭi-d seksu, ça va, labas, kiɣ wala. Tura amek i ttṣunin? Walit-d medden belli uɣaɣ. Tfehmeḍ? Amek i ttṣunin? Ṭiṭ, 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 ṭiṭ. Ya, ṭiṭ-itt-id! Après yumayen, lmacakil. Ulac nniya. Axaṭer même lektuba tura rnan. Zik anwa i d-izewǧen? Zik tamɣart n gma-k yezmer ad k-tezweǧ. Jida-k, jeddi-k, baba-k. Yezweǧ baba, jeddi, akken i zewǧen. Akken i zewǧen. Tura amek? Ruḥ xṭeb-itt, ad k-d-rren s wawal, les problèmes, lmacakil, ad myussanen. Déjà, ad s-tiniḍ isem-im akkin susu. Ini-d kan Muḥend Arezqi, ur ttsetḥi ara. Ad tettwaliḍ ass-a acḥal deg leɛmer-im, ad k-tini aɛqel. Kečč ur tezmireḍ ad s-tebbrizeḍ, ad s-tiniḍ waḥed 25. Ḥeqq Sidi Rebbi, d nekk i igezmen timiṭ, tessneḍ-iyi ay abandi. Ladɣa nettat d Tizi Wezzu, nettat d Bumedyan. Dépassé mliḥ. Mais ad tsetḥi ad k-d-tini. Tfehmeḍ? Après, ad tafeḍ la photo de profil-ines, texdem-d susu, tekteb-d susu, amek i d-tṣewwer. Ad texdem akka acebbub-is ad iɣli, ad tṣewwer syagi. Aya, ur tezmir ad d-tesken udem-is. Après tkuniktiḍ yid-s, ad s-tiniḍ ceggeɛ-iyi-d, ceggeɛ-iyi-d ad kem-waliɣ. Ad k-tceggeɛ la photo tmaṣrit. Après, s-tiniḍ tagi, uɣeɣ-tt officiel. Uɣeɣ-tt mliḥ. Après, ma tt-txeṭbeḍ, mačči d tina. Tettak ajbi kan. Après, ad tt-taɣeḍ, qqaren-as medden yuɣ tamara. Yuɣ, yečča tiyita n daxel, d tin i mu qqaren tiyita n daxel. Yečč tiyita tessusmeḍ, sak. Ata amek. Ɣef wayagi i d-imundi tura lḥal, iɣlay lḥal, ila ḍrant lmacakil, aṭas leḥwayeǧ, aṭas. Après ad kemmleɣ. Aṭas. Ad k-d-ḥkuɣ. Ad k-d-rnuɣ yiwet. Timeɣriwin, ad d-rnuɣ timeɣriwin-nneɣ, timeɣriwin n Fransa. Akka? Timeɣriwin n Fransa, ad d-ɛerḍeḍ 50 n lɛibad. Ad d-rnuɣ 50. Akka ad d-ɛerḍeḍ 50, ad d-ruḥ 150. Tfehmeḍ? Ad d-ɛerḍeḍ 50. Tagi ad d-ɛerḍeḍ tagi, wagi ad d-ɛerḍeḍ wagi, ad tfak tmeɣra. Lṭufan iruḥ, tabagust truḥ, la citerne teččur d iḥeckulen, wihin yeɣli deg la dalle, tabuḥelt truḥ-as i wihna, wihin yerreẓ dihna, ṭunubil centralisée dihin. Macakil, les problèmes, la teinte ucekkuḥ, wihin tihna, aṣerref, ameṣref. Ad ṣerfeɣ 60 milyun, lukan ad d-awiɣ tina yerren taggara dagi. Ala, qqim kan din. Lmacakil, asma txedmeḍ tameɣra deg la salle, ɛni yiwet deg la salle i taɛer tmeɣra. Après la salle, yetteffeɣ les problèmes face à face. Akka s-nettwexxir. Aproblème aɣeblan iruḥ. Akridi. Yak, neɣ deg tmurt teǧǧa-yi-d akridi, aql-ak da. Mahmoud, ata, mugad akkit, ɛaceɣ-ten-id nekkini. Les problèmes. Ur tesɛiḍ ara une maladie akka deg les problèmes akkit? Xaṭi, sɛiɣ l'angoisse, le stress, lxennas, akk. Lkulu, lǧiha-agi n Ɛennaba akk teqreḥ-iyi. Lǧiha-agi n Ɛennaba akk teqreḥ-iyi. Neɣ i txemmem taɣect fell-as, ɣef tmeṭṭut-iw, qqareɣ-as, ad k-tt-id-ɣenniɣ ma maɛlic. Maɛlic, maɛlic, madame Bik. Qqareɣ-as, a ṭṭbib dawi-yi, aql-i heggar ḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla, kecmeɣ yiwen yiḍ lawan imensi, sawleɣ i tmeṭṭut ɣileɣ ad yi-d-tseqqi, teṭṭef-iyi deg lexnaq, tewwet-iyi ar ṭṭaq, ɣliɣ tinegnit nnig tcebrit, a ṭṭbib dawi-yi, aql-i heggar ḥala, uɣeɣ tameṭṭut deg-i tettgalla, cetkaɣ i baba-s ɣileɣ ad tt-id-yenhu, netta yeqqar-as ḥader ad kem-yernu, ɣli deg lkarṭas alamma yettru, seɣli-as tuɣmas akken ad as-yecfu. Ala. Ad k-yeɛfu Rebbi. Ala, yeɛfu-yas. Taɣect-agi xedmeɣ-tt aṭas aya. Ibatni taɣect-nni n tmaglat, atan ami aḥeqq ṣṣellaḥ u lfelaḥ tger iḍ ẓallan ṣṣbeḥ. Aḥeqq ccer deg umcic leɛmer n lexmis, ad d-yaḍ fell-i tt-iɣenna. Ad d-yaḍ iẓra bra zewǧeɣ i teḍra akkenni. Iɣenna 72, 72, yefka-yas Kamal Ḥemmadi, win imeqqren deg lekwaɣeḍ zgan Lɛerbi. Anda i s-iqqar akkenni, fell-i, iḍerru-d tura, ẓer, iɣenna 72, iḍerru-d tura. Anda i s-yeqqar akkenni, ula d nekk sɛiɣ lebyan, neɣ balak d lebliya, simmal yettbeddil zzman, tettbeddil lɛeqliya. Irgazen at nnif ɛyan, xdem ṛṛay-im a Saɛdiya. Irgazen at nnif ɛyan, xdem ṛṛay-im a Saɛdiya. Lḥuma yekker uhetwil, Faḍma d wergaz isekren, deg uzniq la teskerkir, d nettat i t-ijemɛen. Lève-toi, il faut partir, s tṛumit i la heddren. Lève-toi, il faut partir, s tṛumit i la heddren. Mlaleɣ-tt-id tceṭṭeḥ, mṛeḥba s win iserwal. Teqqar-as iyyan nruḥ, d lficṭa la nwal. Argaz isfeḍ fantazi, terra-t-id terda leḥwal. Argaz isfeḍ fantazi, terra-t-id terda leḥwal. Ṣṣek d ssaɛa deg ufus, ṣṣifa-ines tessewḥac. Acimi tseṭṭel aqerru-s, tessexsi-t wandin ṭrac. I twet argaz-is s lmuc, tegra-d lḥebs n Wadɣir. I twet argaz-is s lmuc, tegra-d lḥebs n Wadɣir. Wala tura amek i d-lɛeqleɣ weqt-is tura? Cukkeɣ keččini d afennan, cukkeɣ. Ha? Cukkeɣ keččini d afennan. Ah, ttɣenniɣ déjà. Tebɣiḍ ad tɣenniḍ? Bɣiɣ, wellah bɣiɣ. Sûr? Acu ka tɛelleḍ ṣṣen? Tebɣiḍ ad tɣenniḍ? Ilaq ad k-temmet tmeṭṭut-ik. Ilaq ad tt-tenɣeḍ yerna s ukufir. Am nekkini, iɛedda-d akkit, après temmut. Lḥemdullah. Yiwet tikkelt tameṭṭut-iw, uqbel ad temmet, truḥ-d ɣur-i, tenna-k ugadeɣ ad iyi-teǧǧeḍ. Leɛna Rebbi atan deg-k, acku k-d-tenna tmeṭṭut-ik ugadeɣ ad iyi-teǧǧeḍ, amek ara s-tiniḍ? Ah, s-iniɣ jamais ad kem-ǧǧeɣ. Ha? S-iniɣ jamais ad kem-ǧǧeɣ. Nekk nniɣ-as ǧǧiɣ-kem ur kem-ǧǧiɣ, ǧǧiɣ ur ǧǧiɣ tayri-m, amer ǧǧiɣ, ǧǧiɣ ad ǧǧeɣ akk ayen ǧǧa tuǧǧitin. Ur teẓriḍ ara wacu? Ẓriɣ. Axaṭer ǧǧiɣ-tt yewwi-tt Rebbi. Ijmeɛ-itt. Ay, tenna-k ma tufiḍ iman-ik yid-i. Atan d kečč daɣen, ak d-tenna tmeṭṭut-ik ma tufiḍ iman-ik yid-i, amek ara s-tiniḍ? Ad s-iniɣ zuxxeɣ. Ak d-tenna amek i s-tenniḍ? Asmi kem-ufiɣ iman-iw. Ah, ṣaḥit. Zuxxeɣ. Ak d-tenna amek i s-tenniḍ? Déjà, ak s-id-iniɣ, wass ma tafeḍ iman-ik keččini. Nniɣ-as ar d-afeɣ tura iman-iw deg iman-iw, axaṭer iman-iw ur fuɣ ara iman-is, axaṭer kemm tufiḍ iman-im deg iman-im, fayeg ad tɣama deg uxxam-agi iman-im, asmi nuḥ ad kem-id-xeṭbeɣ iman-iw, ẓriɣ belli ẓriɣ akka deg iman-iw, ṣafi kemm tufiḍ iman-im deg iman-im, nekk ufiɣ ara iman-iw deg iman-iw, meqqar-as nefru iman-nneɣ, qbel ad d-asen daɣ sefrun iman-nsen, neɣ ad ruḥeɣ ɣer texxamt-inna qqimeɣ iman-iw, ncallah ad d-tas tifrat iman-is, ma d-tas war iman-is, ad tt-id-awiɣ iman-iw, neɣ azekka ma wass axxam baba-m iman-iw, ncallah ad naweḍ ad nefhem iman-nsen, ad d-uɣaleɣ iman-iw, ad d-afeɣ axxam iman-is, ad kemmleɣ iman-iw. Tfehmeḍ? Fehmeɣ. Ṣaḥit. Ata. Ad k-d-rnuɣ yiwet? Yiwet tikkelt tenna-k ur tesɛiḍ ara leɛqel. Atan d kečč daɣen i k-d-tenna tmeṭṭut-ik ur tesɛiḍ ara leɛqel, amek ara s-tiniḍ? Ad s-iniɣ amek ur sɛiɣ ara leɛqel, d kemm i yesruḥen leɛqel, a leɛqel. Ṣaḥit. Tqerbeḍ. Iba tenna-k ur tesɛiḍ ara leɛqel, nniɣ-as nekk ad m-d-iniɣ, nniɣ-as nekk déjà uɣeɣ-d leɛqel i leɛqel-iw. Ukan ad yeɛqel leɛqel-is, yesɛa leɛqel. Yella di leɛqel gar leɛqel d lmeɛqul, ukan ad yeɛqel, ukan yeffeɣ leɛqel s leɛqel. Tfehmeḍ? Fehmeɣ-tt. Ɛni yeffeɣ-ik leɛqel? Ala. Xaṭi, nniɣ-ak ma tebɣiḍ ad tessefruḍ akka, ilaq ad k-temmet tmeṭṭut-ik. Ilaq ad tzewǧeḍ ad k-temmet, mačči ad s-tebruḍ. Ad k-temmet. D lmut, axaṭer lmut-agi daɣen. Ugadeɣ ad baṣiɣ. Ha? Ad tt-nɣeɣ ad baṣiɣ. Xaṭi, nekk nniɣ-ak s ukufir, ɛni s lḥaǧa? S ukufir. Ha? Ad rewleɣ deg uxxam. Aya lbeɛda. Ha? S ukufir, s ukufir, s ukufir. S ukufir. Yefka-yi-d kra ukufir akka. Hder deg tilifun s tuffra. Hada. Hder deg tilifun. Ɛemṛek, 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 ad k-sḥefḍeɣ yiwet lḥaǧa. En cas tennuɣeḍ d tmeṭṭut-ik, jamais ad tt-tewteḍ neɣ ad tɛeggḍeḍ fell-as. Jamais, jamais. D acu ad txedmeḍ? Seṭṭel tamart-ik bien. Qeɛɛed acekkuḥ-ik, els llebsa lɛali, tama n rriḥa teffɣeḍ. Akka txeddem. Ad s-tini wagi iruḥ ad d-ixṭeb sûr. Els akustim bien, rasé, tama n rriḥa, ffeɣ. Ini-as ih akka. Ad k-tini semmeḥ-iyi. Semmeḥ-iyi! Ad xedmeɣ akk ttabaɛen. Xaṭi, nekk akka i xeddmeɣ. Ah. C'est un plaisir. Yak, s ukufir. Yeshel akk. Sebɛa, anda ara yi-d-tenniḍ tesɛiḍ keččini, yak? Allah, sebɛa. Sebɛa, tmanya, tesɛa, 10, 11, 12. Rnu-d xemsa, tẓina direct. Tura tɛeddaḍ-as ufardu. Rnu ad tleḥqeḍ ar tẓina, tḥebseḍ awali. D lkunkur ur tesɛiḍ keččini, d lkunkur, Allah ibarek. L'équipe Lhond. Ah, a sidi, akka ma ar Fransa ur tettruḥuḍ ara. Ur k-ttarran ara lviza. Ruḥ ar déjà deg tmeṭṭut-iw. Ruḥ ar Fransa deg tmeṭṭut. Ah. Cni imezwura. Ḥku yeṭra. Anaɣ mi nehder s trumit dinna. Axaṭer nekkni ẓer amek i nehder ḥeqqa? Amek? S les Algériens. Ma d-nexleq les sentiments gar-aneɣ d tmeṭṭut, argaz d tmeṭṭut. Amek i nehder? Nettuɣal d les animaux. Ah. Amek i nettuɣal? Amek i tettuɣalem? Tameṭṭut-ik, par exemple, tessiwleḍ a tafruxt. Ad k-tessiwel ay izem. Des animaux. Des animaux. Ah, après, sinon, taɣyult ad tzeɛf, ah, des animaux kif kif. Ad k-d-tini ay aɛejmi ad tzeɛfeḍ, ah, des animaux kif kif. Après, nettuɣal d les animaux neɣ les organes. Ay ul-iw, a tasa, ay aḍiḥan, ay akeckuc, ay, ah, a tameṭṭut-iw, c'est bon. Ṣṣeḥ. A tameṭṭut-iw neɣ a Kusayla, a Taseɛdit, a Faṭima, normal. Maca mi kan, xaṭer ugaden zik ur sawalen ara i tmeṭṭut-nsen, d lɛib. D lɛib, ah. A tinna tayelli-s n flan. Yelli-s n flan. Ur sawal ara akk a Taseɛdit, kan akka, hey, kemm, kemm. Ccɣel l'armée. Kemm, c'est bon. Ata amek. D aya. Tfehmeḍ akk apuri timsal tura? Fehmeɣ, wellah. Ata. Dinna deg Fransa, walaɣ kra n leḥwayeǧ lɛali-tent akkit, après qerbeɣ ɣer Marikan. Truḥeḍ ɣer Marikan? Ah. Xaṭer mi rriɣ-tt-id, ruḥeɣ iman-iw. Walaɣ yiwet lɛefsa dinna deg Marikan, walaɣ tin akkagi? Ah. D acu-tt? Wellah ma ssneɣ-tt. La Statue de la Liberté. Tini d la Statue de la Liberté. Ah. Terfed akkagi, win ad tmes dagi. Teṭṭef dagi livre, teṭṭef win ad tmes dagi. La Statue de la Liberté s-qqaren. Eh ben, nesɛa-tt nekkni dagi. Anwa amkan? Bon, nekkni nesɛa la Statue de la Liberté. Nekkni nesɛa la Statue de la Liberté mazal. Mais la statue tella. Mu nettɛeṭṭil ara nxeddem la statue am tin n Marikan, photocopie, mačči akken photocopie. Netta teṭṭef dagi livre, texdem akkagi win ad tmest. Nekkni ad texdem akkagi, ad twehhi ar dihin. Mačči lmeɛna-s. Ur fhimeɣ ara d acu-t. Aḥid. Ad teṭṭfeḍ dagi tabidunt n zzit, ruḥ ad d-tawiḍ ayefki dihin. Ddu. Ha. Ata amek. Ur nettɛeṭṭil ara ad tt-nexdem. Après, dewreɣ din akk winat, deg Marikan, ruḥeɣ ɣer la NASA. Truḥeḍ ɣer la NASA? Ah, ad d-yettwalin akken aggur. Nɛac belli pour rien. Nɛac pour rien. Yehwa-yawen kan, ah? Awa tɛaceḍ keččini, ah? Eh. Nɛac kunwi tesɛam la NASA, kunwi tesɛam la Louisa. Ah, nɛac kunwi la NASA. S les appareils-agi tqerbem aggur ar zdat-nwen ad twalim. Nɛac kunwi la Louisa, ay aḥbib, s iḥeckulen ad twet aggur, ad t-id-tṣubb ar terbut. Ad txedmeḍ abracadabrak, bureau tabac, ad d-iruḥ zmadi, ad s-tini qqim ad tenseḍ. Ah, ur teẓriḍ ara annect-agi keččini. Ur ẓriɣ ara. Ah. Tin i d-tenniḍ akken i d taḍeggalt-ik i d... Eh, ṣaḥit, ça commence tfehmeḍ-iyi-d. Ata amek. Tfehmeḍ acu i yeḍran? Fehmeɣ. Après nejmaɛ-d ar dagi. Ar tmurt n lxir, Allah ibarek. Tmurt n lxir. En vacances kan i telliḍ dagi? En vacances, ah. En vacances, Allah ibarek, lḥemdullah, yella zzit dagi, yella wurar, kulci yerxes. Ama d lebṣel, ama d lbaṭaṭa, yella lxir, Allah ibarek. Ah. Yella lxir. Dagi tettɛiceḍ neɣ mačči dagi? Dagi ttɛiceɣ. Amek i teqqareḍ yella lxir, kulci yerxes, ur fhimeɣ ara. Yella lxir, yella leqder, qudra, am lebṣel tura, yettili 15 jours. Rran-t ar tkajiṭ, qudren-t. Yeṭṭef amkan n tteffaḥ tura. Yeṭṭef amkan n tteffaḥ. Tteffaḥ yuɣal ar cekkaṛt n 25 kilu. Yuɣal am lbaṭaṭa, mkul yiwen s nnuba-ines deg ddunit-agi. Iban lebṣel s lqedr-is. Ḥers lqedr-is, ur zmireḍ ara ad teṭṭaleḍ. Iban uɣeḍ lebṣel s axxam-nneɣ yeṭṭef-aɣ 7 ayyam. Yiwet tebṣelt. Amek i tt-teččam akka? Wama, ur tt-nečči wara. Amek i tt-nexdem tebṣelt-agi nekkni? Ad ddmeḍ tamermiṭ, wala llan des fois ad ddmeḍ tamellalt, ad tezziḍ akka i lṭufan. Tezzin-as i lṭufan, tamellalt neɣ lemleḥ. I wacu? Ad s-tekkseḍ tiṭ. Ad s-tekkseḍ tiṭ. Ad neddem tibṣelt, ad s-nekkes tiṭ i tmermiṭ-nni. Ad tt-nessers. Ay yellan, yiwet tebṣelt teṭṭef-aɣ 7 ayyam. Almi texṣer nečča-tt. Ad d-rnuɣ yiwet, tagi même d l'idée, ah. Ad tesɛuḍ l'idée, ad tesɛun akk medden d lɛali-tt. Ma yehlek yiwen neɣ ma yerreẓ deg uḍar neɣ, ttawin-as lxir, ttawin-as timellalin. I wacu ad s-tawiḍ timellalin? Ayɣer ur s-tettawiḍ ara tayaziḍt, chaque jour ad yečč tamellalt? D ṣṣeḥ. Ad s-tawiḍ 30 timellalin, yezmer ssmana ad fakent. Awi-yas tayaziḍt, chaque jour ad yečč tamellalt deg-s, yezmer ad fak tmellalt-nni ad yečč tmam tayaziḍt-nni. D ṣṣeḥ. Ad d-irbeḥ akka d wakka. Ssuma d yiwet. Wet a Muḥ, ssuma yiwet. Eh, kif kif, wallah lɛaḍim. D l'idée kan. Nekk axaṭer ussan iɛeddan i tt-xedmeɣ. Sɛiɣ yiwet n xalti, telɣeẓẓem deg uḍar, ɛeddaɣ-as tayaziḍt. Tenna-k i wacu? Nniɣ-as i wacu ad m-d-awiɣ timellalin, yezmer azekka ad fakent. Ggaɛem tayaziḍt, ad m-d-tarew timellalin kul ass. La production. Ad tḍerru. Tfehmeḍ? Ar tettxemmimeḍ. Ala, ata amek. Mazal ussan ncallah, ad kemmleɣ tiḥkayin aṭas. Akka? Nǧa-yak lehna, ad k-d-ifk Rebbi lehna, ad teɣzel leɛmer d uxxam ad iɛmer, leɛna s kra n ẓẓan, yettḍaf, am tzuɣ, am Rebbi deg ṭṭiq, ncallah, ad d tafat, ad yesɣezzef Rebbi di leɛmer-ik, ad d-Rebbi fell-ak tiggura, deg ar tisura, leɛnaya, la wala lbaraka, Allahumma ṣalli ɛala xalat, xalat, akk sɛidin, awal k-iḥcem Rebbi, ncallah, ad d-iḍ akk d nekkini. Ajmaɛin. Ttḥadar iman-ik. Rnu dɛu-yi ɣef uxxam-iw. Ɣef uxxam-ik? Ncallah, ad k-yesewseɛ Rebbi ul-ik. Axxam-ik s leɛqel. Axaṭer ma iwseɛ wul-ik, awal iwseɛ akk uxxam-ik. Ttḥadar iman-ik. Surtout, surtout ṣṣifa-ik. Akka? Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ḥader iman-ik. Wissen ma yusa-d uyefki. Ur ẓriɣ ara, nruḥ ad nṭil. Ma yusa-d kan. Nruḥ ad nawi ayefki. Ayya. Ṣaḥit.